Kan Radyo DCGB dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Maray na Martes, tama ba? Martes mo niya na pagkaaga, 28 kan Oktubre taon 2025. Kapiestahan ata mo niya ni Saint Jude, ano? Tama, ano? Saint Jude Thaddeus. Yan, so mga devotos tabi ni Saint Jude, salamat man sa oral daw na intercession sa pagbuhay-buhay as in blessings. Diyan baga sa Saint Jude Church, ano, sa Lapu-Lapu. Sa paghampang niya to kaining kaaldawon an mahal na amang Diyos dapat an enot sa gabos. Happy birthday sa mga nagkukumpleanyo. Belated pala ano kay Sir Nonoy. Kaswapon sa birthday ni Sir Nonoy na luksin, ano, ang sa tuyang Big Boss, saro sa mga Big Boss. VP for Engineering. In fact, sindan may sa diri po ka na network. Sir Nonoy, Ma'am Brenda, siyempre si Sir George. Belated happy birthday sa Sir Nonoy Luksin. Programa na tabing Tingog kan Banwaan. Minalaom na yaom po ang mga paraan tabay. Patinan pag-imbitar mi na mag-iriba-iba sagkod alas 10:30. Pero ako gayud tabi mga 9:30 sa nataod-taod. Ano po, tayo kitang pinag-asikasong importante. Si Andy Mar ang napakihurunan ta na magdiretso taod-taod 9:30 to 10:30. Riba-iba kita sa luwas yaon dyan ang Mega Force Patrol. Pading Jimmy, kumpadreng Al. Pading Jomar. Si Pading Jimmy ang samuyang chief reporter po yan. Kasabay dyan Joshua, si Angel, sagkod si Karen. Manibela Henry Mata sa Master Control. June Napolis. Ecstasy. Extano. Ecstasy. Sa newsroom yaon dyan siyempre. Sustenido yan. 24/7 News Director Mardela Matatag with Madam Sha Leron and Jen Matthew Balyaran, Nicole and Gloriani, Jimos Barrios. Ang mga bareta sa indapong pinagsusumada lokal, national, international. Nagakadarangog po digdisan DCGB, Major Newscast and News Breaks. Nababasa man DCGB News Online, the official social media news portal kan DCGB. Jerome Nico Martinez ang sa tuyang navigator diyan sa internet lanes. Maray na aga hali sa Pilipinas duman sa mga nag-aantabay kan broadcast kan DCGB sa online. Yan. Dua po yan na broadcast sa radyo, yung traditional radio, and sa internet. Sabay-sabay po yan. Hali sa Pilipinas, maray na aga. Ako man po, si Pio Fernandez. Bueno, sabi ta nga ni ano kasubago, ma-excuse mo na kita mga hanggang more or less 9:30 lang ta. Igo kaya nin sibot. So sa kuyang tiyoon, in fact pag iribata ini sa media, one of the icon pilar kang media industry sa bilog na Kabikulan. Kaito pa na mga panahon. So mga talagang pag masurat ka ito sa periodiko, you should know the facts. Mag-dive ka ning hararom, pagkatapos collect the relevant necessary information, both sides, and imprenta yan sa dyaryo, Bicol Chronicle. Si Chiu Badong, si Salvador Badi Flor, ano, sa familia, ano po may kaan Chiu Badong, sa media industry, Chiu Badi, ano, yan.
Nagi siya pating spokesperson kan Commission on Human Rights sa halawig na panahon. In its early inception kang Commission on Human Rights, yaon yan si Chuk Badong sagkod na magretiro. He's a friend of everyone sa broadcast and media industry. Kaito dyaryo sana, kaito kwantabi Jerome Buda radyo. Yan, namamayag pag kaito dyaryo Buda radyo sa Bicol Chronicle. Yan, may mga editorials si Chuk Badong na floor. Yan, nagada na po ka nakalis na semana. And in fact, nakaburol ko niyan sa St. Peter's diyan sa Bugtong, room 102. Ang lubong sa aga na tabi igibuhon alas 4 ang hapon. Yan, tabi. And thank you so much kay Father Dave Ramoso. Nako, salamat din maray sa tabang tabi. Ta nakako kitang padi na mamisa sa aga ta. Sa aga pa lang, Jero, ma-recollection mga padi. Bilog na Diyos. Pero napaundrang kita ni Padre Dave na Ramoso. Padre Dave, thank you so very much, tabi. Salamat. And salamat kay Jen na Matthew Balyaran. Siya naging liyave. Tanganing makakonektar kita kay Father Dave Ramoso. Yan, So, mga nakaantabay tabi dyan, mga haloy na sa broadcast as in media industry sa print na maaram na po tabi si Chuk Badiflor. Little does the public daw na tiyuon ko na Karnal John, tanagom kaan, tugang kan sa kong ama. Chuk Badong na floor. Yaon dyan mo niyan tabi nakaburol sa kunyan sa St. Peter's tabi. So duwang aki niya oto sa abroad kaya kami man so nag sasaramo-samo so nadigdi talagang susaro na kauli pero kaipuhan bumil tatulos. Duwang aldaw sa nangani yun, oras sa nangani subinilang sarong aldaw nagkaperang oras. Balik naman sa Dubai taso trabaho mabalyo sa panibagong kumpanya. First day of service niya kasuhapon. Day mapupwedeng wara siya talagang nagkahuron, yun na ito, hinalat sa na yun, si RB. Pero susaro, so kapitan, day talaga makakauli, so kapitan kan barko. Tana sa Brazil ngun yan, day mapupwede. It's impossible talaga na makauli. So yan, kami ang nagtarabang-tabang tabi, So yan tabi ha, so mga nakakamid dyan kay Chuk Badiflor, sa mga bagong tubo ngun kan media, day na gayod iyan, day na miribid. Pero itong sa mga originals, the icons, the pillars of media industry digdi sa Albay, lalo na sa prensa, sa dyaryo, sa radyo ka ito, na maaram na tabi si Chuk Badiflor. Nagkakapera lang yan na talagang mga sabi na nga itong straightforward na kunya na pag-editorial, bako sungo niya na makadangog sana, mahiling sana, post na tulo sa media, sa Facebook. Media practitioner na yun. So those were the days na nasa golden era ang mga dyaryo. Yaon dyan si Chuk Badiflor kan Bicol Chronicle and nagisang spokesperson kang Commission on Human Rights digdi sa Kabikulan. In its early operations, sagkod sa halawig na panahon magretiro, diyan siya sa Commission on Human Rights. Yan. Ba nagdangog si James na Bandol. Elmer James Bandol. Dahil pag naka-AC, gada na so barkada mo tabi James Bandol. Si kunyan, si Chuk Badiflor. James, si Manning Ugalde, naka-AC na ito. Mani, baka nakaantabay ka. Manny Ugalde, sa agan na ang lubong ni Chuk Badi. Alas 4 sa Pristine Memorial Gardens. Maringay tamay nako ang padi June. Takunday nako. So Pristine ding operations po on 30 sagkod pitsa 8 ning Nobyembre. Mayugon mo. Ay nako. Di sige tabi yan ha. Di ko man na favor na hinagad man sa management. May anunsyer man iyan. Masadiring tawang mo po tabi June igwa ka dyan mga hanap buhay. Tapos may mga temas kitang mga didiskuter naman. And taod-taod na mga 9:30, mabaybay muna ako for a while. Si Andy Mar po ang ma-take over. We will be right back.
At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at MHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 na naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Magkaburunyo, magkasararo, magtabang sa kapwa, anmawot, daing pa ibabaw, daing pa iraro, gabos kita maguswag, ikurahaw ta. Ako Bicol, sinda kita ika, ako Bicol, sinda kita ika. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Tio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Thank you so much sa June. Buwelta na kita sa programa. Ngunyan pong aga. Yan. Kulibat pala, medyo nahaloy-haloy na ini. Kailang naglaog sa isip si Tata Ponce na Enrile. Kunyan, acquitted baga duman sa so plunder case,
acquitted sa plunder case, pati sa iyang sekretarya yata ito, na-acquit man for so long a time, si Tata Ponce Enrile. Yan. Manungod ba ni sa PDAF scam? Yan. Tapos, so iba pang mga ining akusado dyan. Iniyata si Kwan, bakong si Jinggoy, ay man. Ade, naakusaran man ang kaito si Jinggoy na Estrada. Tapos si Ramon Bong Revilla. Yan sa PDAF scam. Yan. Kaito, mga panahon niyan. Ngunyan, dahil na po gabos na nagkaderemanda, inda ako sa natabi kung so iba guilty. Pero ining si Tata Ponce tabi acquitted. At aday man na probaran kang prosekusyon with certainty so partisipasyon. Boda ko nang inabang managad ining si Tata Ponce na Enrile. Ando da ko kayan yun. Dahil in pagkaaram si Tata Ponce, ginamit siya na kang nagakapira. So pangaran, so opisina. Without them, kung isian ni Tata Ponce, naarog ka na operasyon, never yan na matdut-dut dyan. Sa PDAF scam na yan, kunyan bagaan, sarong abogadong matindi, aram yan, konsekwensyas kang kunyan, kan ining paglustay kan kwarta kan gobyerno. So never yan naman ko. Kaya acquitted pa si Tata Ponce Enrile. Binasahan nga ni ito kan so promulgasyon, nasa ospital na sa naman and may oxygen medyo maedad-edad naman baga si Tata Ponce. Although buenas na tao ini pagpon kang kapinunan kan Olimpiada, buhay na ini si Tata Ponce. Sagkod na kakuaning bulawan na medalya dyan sa Pilipinas, inabot ni Tata Ponce Enrile. Inabot ni Tata Ponce. So, anapon gani kanibag Tata Ponce, ang immortal. Yan, Tata Ponce na Enrile, Tata Juan Ponce Enrile, one of the icons mandigdi sa Pilipinas. Kaito. You can just imagine yun. Sinda so nagrebelde kaito kontra ki Apo Marcos. Ngunyan, kino ang legal counsel. Talagang antaririkan ko yan, kan panahon, dahil mo ma-asertar what will happen talaga. Kaya sabi na nga, sige lang ng sige. And be kind when it's possible every time. Di, yan tabi si Tata Ponce acquitted duman sa matindi na multi-billion PDAF scam na ito. Buda so sa iyang sekretary, si Chief of Staff yata yun, bakong sekretarya, Chief of Staff na si Attorney Gigi. Yan, tabi. Chief of Staff niya si Attorney Gigi. Kuan. Dahil nanggad yun, ang napipreso na kunyan, si tiyaon mo. Bagay, iba man ito dyan. Ano ang spelling ka ito? L-I-S, si John Napoles. Ito, Napolis. Yan. Napolis. Iba man itong loko-lokong ito man na kung na babae, matibay minako niya. John? Pata ng patidigdi so mga may nagka-beriktima. Gun mo ang mga nagsurup ng kwarta kan gobyerno tapos ngaya pigtao sa mga farmers, mga abono ngaya, buda mga insecticide, pesticides, tapos mga libro naman. Tapos day maning recipiente. Pero nakatiba-tiba man itong babaeng ito. Ngunyan, kulong siya sa carousel tabi, si Janet Lim Napoles. Yan. Iba man ito. Ining si John, yung tultul na Napoles. Itong babaeng ito, kung ito, day mo maintindihan. Hirak mo ba, Juni, supremo ni Manning Tutanyes, si Trililing. Sige na naman ang fight niya, Trililing. Biko, para nagbabalos ki Tata Duterte, ki Tata Digong. Sige naman ang fight ni Trililing. Yan. Si, dating senador Antonio Trillanes. The third ba yan? The fourth. Basta si Senador Trillanes. Ibinuruto kan tao kita. Urugmaho kita sa mga nagre-rebelde nata daw iyan. Itang mga Pilipino. Mala mo yan. Anong nangyari kay kunyan?
Trililing, yun na yan, tabi ang kuan, ang sistema niya. Pigo para babalusan niya si kuan, si Digong ta nag-iwal baga ining duwa, pipatulan siya ni Digong. Pag-una ni Trililing, day siyang kampang, patulan ni Digong. No? Ang problema lang, ta si Digong niya, niyusunak kulong, kaya ugmaho naman ining si Trililing tabi yan. Ayan, salamat. Po for yan. Yan, tabi sige, di ang tabi pinagsangatan baga pa ning kasong plunderman si Bongo ni Trililing. Yan. Si Senador Bongo saro sa mga trusted aides kayto ni kunyan ni dating Digong. Then, sinampaning plunder baga ka nakalays na si Mana por dahil man duman sa mga kontratas daa na sa indang nagkakuro kampanahon ni Duterte. Yan. Kontratas yung infrastructures, CLTG builders sa dirikan mga go. Hindi ko na naman nabasyan ni Trillanes ta nag-fight ning plunder. Yutabian ang sitwasyon man. Mga recent developments yan po. And then Bulkan Taal sa kaigo baganing eruption man kanakalis minor na ang nangyari man ngani pala tabi so paghanap nin mga kanawawarang sabongeros pininjente mo na at medyo delikado ang sitwasyon duman sa Bulkan kan Taal yan tabi only paano kaan yun kunyan mo nakita tama patabako ako tabi may sabaton kita duman si Endimar ang masunod mo na. And, salamat Endimar ha yaon sa kunyan responde permi tabi. Salamat kan sa ido pagantabay and si Endimar day magalit tabi ha. Day magalit si Endimar ang masunod. Oras Pilipinas. Pwede na yun Pwede na yan. It's 9:27. An oras hatod sa Indokal. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Tonic Bank. Tonic Pamascolone. Hulugan mo. Ang leptospirosis ay nakakapinsala sa bato, utak at atay na pwedeng maging nakamamatay. Hindi lamang sa daga nakukuha ang sakit na ito. Kaya mag-ingat sa mga iinuming tubig o gagamiting pangluto. Huwag lumusong sa tubig o putik na pwedeng kontaminado ng dumi, ihi o dugo ng hayop na may sakit. Maglinis, magmasid, mag-ingat. Labanan ng leptospirosis. Kung may posibleng exposure, konsultayo sa pinakamalapit na health facility para sa libreng konsulta at reseta. Tumawag sa DOH Hotline 1555, press 2. Tonic Bank. Pamascolone. Tonic Bank. Low monthly payments. Kami dito. And in just a few minutes, aprobado. O diba? Set ka pa! With Tonic Bank Loan. Pamascolone. Sa Shoppers Tonic Loan. Pamascolone. Tonic loan products are subject to credit evaluation and approval. Promo runs October 2025 to January 11, 2026. For DTA Fair Trade Permit number FTEB 240055 series of 2025. Regulated by the Bangko Sentral. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liver Aid. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores
nationwide. Ginhawang araw, Nay. Ano pong sa inyo? Hi, eto yung kailangan kong gamot. Kasya kaya sa budget ko? Ah, imbis na branded, I recommend Actimed. Actimed? Opo, Actimed. Quality generics na singbisa na ng branded, may up to 85% savings pa. Laking tipid! Yan ang ginhawa sa bulsa. May ginhawa na sa bulsa, recommended pa ng pharmacist ko. Actimed Quality Generics. Mabibili sa Generica Drugstore. Tara na! Ginhawang generika. If symptoms persist, consult your doctor. Isang pangalan singbisa ng maraming brand. Actimed Quality Generics. Dimples Romana po para sa Ginhawang Generika. If symptoms persist, consult your doctor. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta Lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo, worth 50 million pesos ang ipamimigay. May Gcash araw-araw, 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Per DOH FDAC FRR Promo Permit Number 1573 Series of 2024. Tuhod, siko, baywang, pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonylmethane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonylmethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints. Bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Attention! Attention! Mga parantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan, asin dagdag na konbenyensya sa saindo gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! DZGB. News Minded. Check. 1 2 1 2. Si Papa P sa DZGB. Alright, nakatugas parang po ni Papa P. Theo Fernandez, kita mo na po mag-iribanan. Ako po si Mardela Deng iba sa dit sana pero tiyan. Hanggang 10:30 po kita and then onwards kita. No? After kang tingog kang manuan, diretso po kita sa Aramo niya to hanggang alas 12 po kita. Okay? So, please stand by. Be with us. Marami tayong kwento. At marami ding mga impormasyon na mag-aali po dyan sa luwas para po sa padagustang paglilingkod bayan.
O yan pong aldaw na ini. Nin Martes. Uy, ang bilis ng panahon, ano? Petsa 28 na. Di 58 aldaw na sana. Rimati na Jerome. Good morning po sa mga birthday celebrators. Happy birthday, many returns of the day, more life, prosperity, and happiness. At siyempre, condolence din po sa pamilya ni Tio Buddy Flor. Kasama natin yan sa hanap buhay, mga tugang, and then naging spokesperson kan Commission on Human Rights. Rest in peace, Tio Buddy. And condolence po sa bilog ng pamilya. Bueno, mga tugang, ngunyan po mga panahon, talagang ang DOTR, ang Department of Tourism, ang kapulisan, ang mga lokal na gobyerno, mga ahensya di gobyerno na may kiber pag-abot po sa emerhensya, nakasentro ang atensyon ng ngunyan sa pagpaplano, asin paglalatag po ng mga lakdang, para masiguro na sa tuya pong pag-obserbar o pag-girumdum mga tugang kang Todos Los Santos, as in Todos Los Dipuntos, o sabi ni Edwin, Todos Los Calagis. Todos Los Santos, All Saints Day, November 1, as in All Souls Day, November 2. So may mga itinilaan pong mga misa sa bawat simbahan and Camposanto. And then may mga itataltag na mga personahes, mga tugang, at maniba-ibang mga lokal na gobyerno. Para masigurong smooth ang dalagan mga tugang dyan po sa mga Camposanto, mabugtak ng mga personahes to be sure na ligtas sa tuya po ng mga kababayan sa anuman ng mga kalukuhan ka nagkakapira. And then, apera ka yan, may magpapatrolya man, mga tugang sa mga kaharungan. Yan po ang nakuatang impormasyon, mga tugang hali sa PNP. And then, ang mga lokal na gobyerno, in coordination with the Chief of Police o Police Stations, BFP, BGMP, sa mga katuwang puninda, nagbuktak ng mga incident management team, no? Para magmanihar mga tugang sa dalagan kayang pong duwang aldaw na pigiruso nin tao ang mga Camposanto. So, ang sabi, dyan po sa Banwaan mga tugang kang Santo Domingo, natapos sa pag-ururo ninda, and then plansado na. Now, digdi sa Ginubat, sa Kamalig, mga tugang, tiniri po naman ni Mayor Kaloy Baldo, ni Pading Kaloy, ang mga personahes, mga tugang, and then iyan po na inapon din ng tactical meeting para siguraduhon asin makoordinar po ang security, traffic management, kasarabay po ang public health compliance. Ayan. Ang sabi ni Mayor Baldo, importante ngaya ang pagplano. Sabi niya, considering yan na dakil ang magabisita sa mga sementeryo kinasimban, siguradong tang safe, organized, kina-convenient ang pagbisita ninda. Gibon tang respectful, kina-worry-free ang palibot para sa mga pamilyang magabisita kasi hindi mga mal sa buhay. Yung yung payag po ni Mayor Kaloy Baldo. So, dahil dyan, sa mga personahes po kan PNP Kamalig, headed by Police Major Carlo D., ang Chief of Police kang Kamalig MPS. Tapos, yung Kamalig Fire Station. Pero si Sir Orindain pa ang parmersal dyan. And then, yung MDRRMO, headed by Dr. Negrete, di ba? MTCHO, Municipal Health Office, Public Safety Officers, asin Barangay Tanod, ang sabi, i-deploy po ini sa mga strategic locations dyan po sa Kamalig. And, pigrekomendar ni Mayor Kaloy
na i-prioritize ang asistensya sa mga persons with disabilities o yung PWDs. And then, pagayunon, pakarayon ang dalagan po kan traffic, magdesignar ning magakanigong sufficienteng parking, as in siguro na clear ang access routes. Yan. Ang sabi, mga tugang, ma-duty ang sobra sa 40 na mga personahes kang Kamalig MPS sa November 1. And mga gamit na sindaning drone technology at may mga kapulisan kayong tinuruan na dyan magpalayog ki drone. Yung Kamalig MPS ma-field ng personnel on duty with drone technology para mas maging maiwas po ang surveillance, as in mapakaskas ang emergency response. Ang sabi po ni yung mananggad si Fire Marshal Warren Orindain mananggadpalaan, Fire Inspector Warren Orindain, yung pagirare, yung pamangparan ang Fire Marshal dyan po sa Kamalig. Alin Santo Domingo So, ang sabi niya na may fire and emergency teams man, mga tugang, na magiging visible, na magpatrolya, mag-rubing kasi mag-inspeksyon, na kaibanan mga tugang so emergency medical service ninda, naka-standby, as in siyempre mga tugang, ngani po na maging ariglado sinda, pon po yan sa October 31 hanggang sa Pitsa 2 nin Nobyembre. So yan na po ang mga preparasyones. And then sa Gabos man, mga tugang na mga lokal na gobyerno, yun naman po ang mga preparasyon nila. Tangani po talagang maging mariglado. Ang sabi nga ni, pati ang Department of Health, mga tugang mag-fill ng mga personnel para asikasuhon sa mga normal lang pang reklamo ka mga tao kapag surusuan ngaya, may nalilibong, di ba? May nabakrusan kung nakasabit mga tugang sa mga sa mga pansyon, di ba? Lalo sa mga public cemetery baga. Tapos sa mga na high blood, di ba? Kaya ang tugon nga ni ikang Department of Health sa mga kababayan kung kamo ngaya mahaloy na magstay sa sementeryo, kung kamo nagme-maintenance, magdara kamo ning bulong, di ba? Magdara ning tubig, di ba? Magdara ning sanitizer, and most especially, huwag natin kalimutan, usong ngunyan mga tuga ang flu-like, na helang, yung influenza-like diseases, kailangan na mag-face mask. At maraming tao, di ba? Mag-face mask para sigurado duman po sa mga kababayan ta. So yan ang mga pinagpapaabot po mga tugang ng mga impormasyones kan sa tuya pong mga kababayan. Mientras sa pag-abot mga tugang sa DOTR, yan. Biglang sa Manday na Oplan biyaheng ayos. Both land, air, and sea. Yan, iyo po yan. Kaya so mga tauhan kan Philippine Coast Guard naka-aktibar na naman. So mga tauhan man kan kaap, di ba? Tapos ini po ng mga nasa Land Transportation Office and LTFRB, yung man yan, magang lansar sinda, magang bugtak ning traffic assistance, motorist assistance center. Ewan natin kung yung mga taga-DPWH maglalagay pa. Kung maglalagay sila ng mga motorist assistance center, wala tayong balita kay Sir Alan kung maglalagay sila. Garo ngayon pag mabugta kami, dahil na mga uniform. Ayan mo tabi, adi. Mga halos gamos preparado na. So kita naman ng mga ordinaryong siyudadano, pag mahali mga tugang sarong, sigurohon na may bantay. May mawawalat. Kung daiman, mga tugang, make sure na may perimeter lights, may ilaw. Tapos sarado ang bintana asin pinto. Tanganin na sa mga magatulang kamot, mga tugang,
Dahil matawan ng oportunidad na makagibo ng krimen. Dahil paghamanon sa triangle of crime. Di ba? Dahil pagtawan ng oportunidad na ang kriminal makagibo ng krimen. Tabata ka mga panahon baga, iyo yan dyan sa karawat kan mga aki, karalagan ngaya. Kan mga panahon, narasaradit pa kita, so may mga harong baga na may agihanan pa, uso ka ito, may agihanan pa. Titaranggal ang agihanan tao, siguro parang tayong pagkaaga na pagmamurat-murat, may mauulog duman. Ha? Tapos sa mga parang ano yan, garo ngaya ka, sa mga batag, titaraba, kinalag ngaya. Mga arog ka na mga style ka itong panahon. Pero ngunyan iba na. Medyo moderno na ang mga pagselebrar. And then limitado na ito po ng mga dating galawan noon na nagpaparaparati diyan po sa Laugang Campo Santo. Binawal na po yan. No? Kasi dapat nga ni talaga maging sulim, sagrado. Iyan pong pagpasiring ta dyan. To commune with our departed ones. Hindi yung ginagawa natin party. Kaya pigbawal baga ang pagpabakal ng alak, pagdara ng alak, pag-inom ng alak, di ba? Pagdara ng mga kusog na sounds, di ba? As in iba pa, mga tugang na pwedeng makapurisaw sa iba na gustong maging tranquilo sa naman. And then, mga previously, mga 2 or 3 years ago, na mga mga coverages ta, medyo pag matanga ta mga alas 10 na, papurawas ng tao urulian na. Unlike before, na arabot kami ng kapapatrolya kito na alas 3 ng aga, mismo may alas 4 pa nga ni. Tapos din ang hali po yan na may burukudan, dahil po sa epekto mga tugang kambugsok na likido. But this time, it's now different dahil pinag-istektuan na po ang kampulisan. Adi po, kaya magsunod sana. Kasarabay na po dyan ang pagiging kalmado sana sa pagbiyahe. Kalmado sana para maiwasan po ang road rage. Diba? Kadakol mo yan. Maisog mo yan ng kunyan. Maisog mo yan ng Land Transportation Office. Ayun, bago nating LTO chief. Kasalida mga tugan ni Vigero Mendoza. Yung bago ngayon makunyan, mabalasik. As in talagang pag nagkasala, karimatika. So mga na-involved sa road rage, sitarang ka sa lisensya. Dahil ka na makalisensya maskin arin pa man, tapasawayong ka. Di ba? Dapat arog ka yan. Kung panahon ka ito, nagpapasada ako, tricycle ako. Nag-eskwela ako dyan ka ito sa Aquinas University pa ka ito. Ang klase ko is 5 o'clock. 5 o'clock hanggang 8:30, hanggang alas 9 ng Banggi. Pagkaaga, po na alas 6 ng aga na, pasada ko ng tricycle. Di ba? Ito talaga, pag nadakop ka, maseminar ka, ng medyadiya, bago mo makuha ang lisensya mo. Di ba, John? Naabot mo yan? Ito, pag nadakop ka, bago mo matubos yung sa LTO, maseminar ka muna, kisaro, tabangang aldaw. Bago mo matubos, bago ipatubos sa imo, kung dahi ka itong seminar, dahi ka makatubos. Di ba? O yan po tabi, duro disiplinado mananggan, di ba? Ngunyan, sus Mariusip, nang mauso na sa mga puro padrino, anak ng tinapay, yun na po yan na naging dalan mga tugang para mag-araboso sa iba. Anyway, mga kabayan, malapit ng Pasko, kaya mag-iringat po tabi, mga tugang sa mga kababayan da. Christmas time, nasa PCGB, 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 PCGB. Alright, hugot tayo ng mga balita, mga tugang alin po dyan sa luwas. Angel Mustasa on the spot report. Baby Angel, good morning, please come in. Yes, good morning, Sir Mar. Good morning po sa tuya mga paraan tabay. Merry Christmas. Lilipas din yan. Every day is Christmas Day. Alright, ay, Anyway, kumusta Mar, dyan? Kumusta?
Anyway, Sir Mar, nasa 15,000 pesos as in sarong plaque ang maiuuli kan manggagana bilang first place sa gigibuho na Regional Consumerism Challenge for Junior High School Students kan Department of Trade and Industry Bicol at siya na hapon, Sir Mar, dyan iyan sa ground floor kan Ayala Malls Legazpi mientras na ang makakakuha kan ikaduwang pwesto ang manggagana, Sir Mar, nin 10,000 pesos as in plaque, as in 7,000 pesos naman para sa third place, as in itong sa mga non-winners o itong mga nagpartisipar ang makaka-receive ng consolation prize na nasa 3,000 pesos. Ano yan? Regional Consumerism Challenge kang for DTI. junior high school students kan DTI. For Bicol. junior high school students. Okay. Opo. Anong gribunda ka ni? Sigun kay Ma'am Bem Berango, ang tagapagtarama Sir Marcan DTI Bicol, nasa 18 mga eskwelahan hali sa anom na probinsya sa Bicol Region nakatalaan na mag-arampangan at siya na pagkahapon kung saan ang kada probinsya ang igwanin tulong eskwelahan na marepresentar kang kada probinsya na ginibuman ini o nanggana ini, Sir Mar, sa ginibong provincial elimination. Ito gani baga ini, Sir Mar, so quiz day na ang topic manungod sa consumer rights and welfare. Magpapatiribayan sinda, Sir Mar, at siya na pagkahapon dyan sa ground floor kan Ayala Malls Legazpi kung sa inbit-bit ninda kulang itong supangaran ka na sa indang mga eskwelahan kundi itong probinsya kung sa insinda nagahali. Yun, pwedeng magabot niya. What is the difference between price tag and price list? Yan, pwede yan. What is the significance of having a price tag? Yun ang sabing ano nga ang bulan ng Oktubre ay buwan ng? Buwan ng? Consumer month ba mo yan? Yan, Sir Mar, ang aktibidad na yan, parte kan selebrasyon kan consumer sa welfare month na may temang bida ang consumer sa bagong Pilipinas. Bida ang consumer sa bagong Pilipinas. Sa bagong Pilipinas. Ako. Kaya okay. So mga estudyante nakasambreak man bago Sir Mar, pwede sindang magdangog duman samantang hanggang habang nagdilim sa duman, pwede sindang magsimbag kung aram nila kung ano ang simbag duman na makapag-participate man and bilang audience. Pero itong 18 mga eskwelahan na ini, ang kada eskwelahan, Sir Mar, kompresto ni na duwang contingent, duwang estudyante na mapartisipar, kaya almost 36 na mga estudyante halos sa manibang eskwelahan ang mapartisipar po at siya na pagkahapon. Roger. So yan, Sir Mar, ang mga storya pa haligi sa luwas, Angel Mostaza, DCGB News. Thank you very much, Angel. On the Spot Report. Yan, mga dugang, good luck sa mga participantes, sa mga contesters, mga contestants, ha? Kaya po na, ano yan, Regional Consumerism Challenge, sa po yan kan DTI in celebration mga tugang with the Consumers Welfare Month kung pong October. Yan. So, bago magtapos ng October, ito yung activity na at least, sabi nga niya, mas makakapagpakusok mga tugang awareness asing kaaraman kan sa tuya po ng mga jóvenes na magiging mga masunod na konsumidor. Pagabot ko ng aldaw, dapat aram na ninda yan, ngunyang pasana, praktisado na. Ha? Praktisado na. Alright. Hello, Sir Dodge. Maray na hapon. Ay marinog to. Good morning, Papa Mar. Yes, sir. Ano lamang? Utong sa sara mo na pakupauso kay ito so pag nadakot ka baga pa-seminar ka. Oo. Ngunyan kaya baga, kaya ito baga, na ito man kaya ito mga one way. Ngunyan, nakulo ng one way. Pangyari, sandaan, ano? Ang talino mo talaga, boss. Pangyayari. Hindi, pero aram mo, dapat talaga, igot-igutan kidiit, adi? Igot-igutan kidiit. Bako may itong grabing istriktong, kundi igot-igutan, tangani na medyo may lanit-lanit man lamang na magduwa-duwang, magbaryolar. Siyempre. Oh, tanaw wala sa tuya. Ano wala baga
Nagawara ba yung medyo sa tinampo? Yung courtesy and discipline nawara eh. Oo. Iyo. May mga driver kaya na pag lalo na yung mga mainliner, aling bulanggi, pag una mo, so kamiling ang mga chip ninda sa bagay nagarub-rub mo. Pag una mo, hali sila sa tinampo. Iyo baga. Pag una, digdi sa pagpunda raga paligaspe, pag una ninda, so hali pang pulangging tinampo. Iyo. Na-experience mo yan. Garo man so kunyan. Garo man so ngay haling Manila o kaya pa Manila. Pag nasa Manila na makaskaso na. Iyo ba? Ang sir walawan. Haling Cavite, haling Pasig. Yan. Hindi. Isus ko. Grabe. Businan mo. Businan mo. Siyempre ano siya dingli sa ibong. Bubusinan mo. Bubusinan ka man. Iyo baga. Siyempre maagi ka. Siyempre mataw siya kiwi. Kaya iyon ang niya ng sistema. Grabe, ani. Ito puso. Bako pa suso ka ito ang one way. Ngunyan. Grabe na. Yan pala ang pinakang yan ang salarin. Sige, Mikaw, salamaton. Yan, thank you very much. Matugang Sir Dude, si Roldo, sa pong amigo. Yan. Bagong paani pa sana. Diba, ang istorya alin po sa luwas. This time, mga tugang, Joshua James Bino nasa linya. Pasal tayo ng daraga. Nangyari na balde si Brad Navik. Medyo gano'n mong binastos yung I love green lava. Nangyari. May duwang lalaking naghubot-hubad. Nagpa-picture. Ay, Jesus Maria Jose. Ayan. Alright, Joshua, please come in. Yes, Sir Mar. Makinis man ko ta. So, botlo. Ugari, bako makinis sa ugali. Iyo nga ni. Tama, leksyonan tayan. Garo, kikoron niyang kita kan mga dayo. Taw-taw da, may respeto ang mga albayano kan mga dayo. Sabi nga ni kan, diba, kita ngayat, very hospitable kita. Very respeto sa mga bisita. Kaya, siguro, deserve man kan mga taga-digyo sa tuyan na pagrespetuhon man kan mga nagadarayon sa to. Iyo pasanan sa tugon baga kang kunyan. Sa tugon baga kan DOT. Na pag ika mabiyahi, dapat aramon mo kung ano ang mga tradisyon, mga pigsusunod na mga panuntunan sa dudumanan mo, tangan hindi ka maka-offend. Correct. As hindi ka makabayular. Ay, anong sabi ni Brad Pitt? Taw-taw, Sir Mar, may session bagat ng bayan. Baka mag-orolay sinda po sa mga membros ng sanggunian, mga konsyal, na pinag-orolan, Sir Mar, kung may posibilidad na ideklarar na persona non grata itong mga bisita na nagpicture ni na humot-hubad duman sa Green Lava. Sakop yan kan barangay BEC, tadi Sir Marta. Siyempre, dahil man basta-bastang ma-deklarar na persona non grata ang sarong local chief executive, pwede siya mag-recommend. Sangguni ang bayan tadi, Sir Mar, ang mata o kisirin kaya na deklarasyon. So, taon-taon, mag-mimirating man, sabi ni Mayor Vic, makipag-meeting siya. Actually, ngayon, kadaklan man siya mga konsyal sa mga abogado. Aram ninda kung ano ang posibleng mga layes na nabaylar sabi Sir Mar. Mara matatawd-tawd, pag nag-session so sanggunian kung tukaro na taon-taon na hapon, itong so pinag-uuralan ngunyan na posibilidad din pagdeklara nin persona non grata tuman sa mga bisita niya to na nagtailing nin dako magayon na pag-uugali. Indecency. In public place. Public place ba ito? Budik ba ito? Public place study actually, dakol duman ang nagbibisita talagang mga turista, mga naka-ATV. Makasupog baga na, alimbawa, natay May. Kung arugon ka na iba, natay May, dakol sa bisitang
mag-arabutan duman, na nakailing na iba, makasupog. Okay, sige. Aha. So anyway, tabi Sir Mar, yan ang aabangan niya to. Taon pagdagatindi ko takan na regular na sesyon. Yan, tanto tabi Sir Mar sa paglibot-libot niya to sa munisipyo kan Daraga Albay, pupumas o menos 4 na aldaw bago na formal na obserbasyon kan undas kunya na taon 2025. Reparo niya to Sir Mar na may mga pasaro-saro na nagtatagahapit particular na Sir Mar digdi sa Daraga Public Cemetery sakop sa barangay Binitayan digdi sa munisipyo kan Daraga. Piraan cemeteryo sa Daraga? Nasa 4 tabi Sir Mar digdi sa barangay Binitayan. Okay, yan yung original. Sa original ang Binitayan. Yun sa public cemetery. Iko digdi sa may barangay Kimantong sa Chinese Cemetery. Tapos duman sa sa may Bagong Bayan tabi Sir Mar sa Bagong Bayan. Bagong Bayan. Binitayan, Bagong Bayan. Tapos igwa pa digdi sa barangay Kimantong. So private dyan na kampusan to. Yung sa may sa itaas? pakitukad baga. Sa itaas? Pakitukad. Okay. Tapos igwa tabi Sir Mar sa Anislag. Anislag, iyon. Public cemetery man duman sa Anislag. So nasa Pukuba sa menos 4. Apat pala ang lalansidirahan mo? Oo, 4. May iwas-iwas yan na nadadalaganan mo. May susunay naman ako. Parang nga ko yan, tapat na sa natin. Dati baga, sunod din sa bugtong naabot ko pa. Iyo. Sa Legazpi area. Baka nyo, makabot ka Santo Domingo. Pagkatapos na. Pakikaw kitang nilokay. Yan ang pinakapaborito ko. Pag-aari ko yan, talagang may linukay dapat. Okay? So, 4 yan na kampusan to Sir Mar. So, napasyaran naman yun na pagkaaga. Digdi sa barangay Binitayan, ining Daraga Public Cemetery, and may pasaro-saro na nagatagahapit tabi Sir Mar, digdi sa nasabi niya tong kampusan to. Dahil po man nagtitiririk min kandila, pwede busy and iba na maglimpya tabi Sir Mar kan mga nito. Okay. In fact, paghuron niya to, sa iba, sigun sa inta, nag-amay na sinta tabi Sir Mar, na maglimpya kan mga nito ta maray araw kining panahon, nag-init na tabi Sir Mar. Budadit. Buda po Ditpan tao, buda po magbalik man ngaya, kung magbalik man niya kaming pizza 1, pizza 2, at least malinig na. Ayan. Gurano na ngunyan ng papintura, buda, palitering. Iyo ang tigabangan ko Sir Mar, gusto kong maraman ko amay sa presyo, buda sa presyo kan mismong undas na. Kung dito kung nahiling ka sa bago. Pero mga pigabo dyan, gurano an palitering, buda, papintura, gurano ang paawan, gurano ang pailaw, gurano ang burak. Oo, unya. Actually, nag-amay talaga ako maghapit sa kampusan pa niya ko. Pero ang aldo pa bago mag-undas, makumpara ko sa presyo ngunyan buda. So, mismong nagranina ang das. Kung dito ako Sir Martin nahiling masyado na so, nagpipintura buda, naglilitering. Kasi siguro, bigyan naman malinda. So, rusok ang tawag. Taon yan talaga Sir Mar. Actually, sa bago, dua. Ko na hiling kuman sa laog ka na kampusan to. Nag-amay lang ngaya kami kaya probitsaran, so mainit na panahon tabi Sir Mar ngunyan. Buda ako makabalik man niyang kampusan tong pizza 1, buda pizza 2, at least malinig na ang dito. Focus na sa kumbaga pagpangadji, sa saindang na mayapa na mahal sa buhay tabi Sir Mar. Pero ang pinamarayan man, sa Kasubago, may naka-standby duman na ambulansya, buda may naka-standby na fire truck. Pinaglansar naman pa sa protection itong sa indang Oplan Kaluluwa 2025. Kaya sa mga mayor na kampusan ko sa mga munisipyo, may visibility na tabi Sir Mar, may mga Bureau of Fire Protection personnel, kuda for safety, may naka-standby na sarong fire truck tabi Sir Mar. Kaya sa ngunyan, 4 na aldaw pa man, bago na official na obserbasyon kan onda sa pizza 1, buda pizza 2. Pero at least na ilentang nakapreparar na yung mga otoridad niya to sa rescue. Okay na, may naka-standby na. And may mga pasaro-saro naman sabi Sir Mar na nagatagahapit sa mga kampusan to para maglinig
ta pagalipas din sa ng aldaw na madampog ang panahon ta, kunyan tabi Sir Mar, mainit sa tuyang kapalibutan. Ayan, mga 31 kayan. May mga mapabanggi na nga ni dyan. Yun, napunto Joshua. Joshua, yan. Ayan, okay. Ayan, Joshua. Ayan. Extra ka pa, Joshua. Nawala na si Joshua. Wala na? Nandiyan ba? Joshua, go ahead. Wala na? Hello? Ayan, Ayun, tabi Sir Mar, anyway, yung sitwasyon tabi Sir Mar, initial na mga pagbantay na to sa nagarami na obserbasyon kan Ondas 2025. Joshua Bino, DCGB. Thank you very much. Yan po mga dagdag natong informasyon. Ay, anong pahit mo, ano yan? Papa Dion, diretso lang kita? Diretso na o mamaya na muna? Yan. Chief Jim, istabi lang muna po tabi. Ma-post lang kita for some reminders and then news break and then we will be back. Alright. Sige. Tonic Bank, Pamas Cologne, Tonic Bank. Low monthly payments, kami dito. And in just a few minutes, aprobado. O diba? Set ka pa! With Tonic Bank Loan, Pamas Cologne. Sa Shoppers Home Cologne, Pamas Cologne. Tonic loan products are subject to credit evaluation and approval. Promo runs October 20, 2025 to January 11, 2026. For DTI Fair Trade Permit Number FTEB 240055 Series of 2025. Regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Radyo Balagon ka ito. DCJB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Oras mga tugang alas 10:06. Halik sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Dahil pamasabi kan Independent Commission for Infrastructure o ICI ang eksaktong petsa kan pagpuon kan live streaming kan pagdangog kan komisyon. Sikong kay ICI Executive Director Attorney Brian Kate Lusaga na padagos pa ang pagbilog kan ICI nin regulasyon sa pag-live stream. Siniguro man ni Osaka na ang pagrespeto sa diretso kan silang mga imbitaran na resource persons asin nanindugan ang komisyon na dai magagamit ang ICI sa grandstanding asin daing mangyayaring trial by publicity. Siniguro man ni Osaka na masusunod ang rules kan Supreme Court sa gigibuhon na live streaming. Alas 10 na bareta from Newsbase, sila kan sa moyang DCGB News on Facebook page para sa dagdag pang impormasyon. Ako po si Mardila. Salamat. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB.
At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at MHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 na naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmi, Legazpi City, near Aleco, Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City, Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital, Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga, Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City, Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Alam niyo bang bawal ang pagsiga o pagkaingin sa ilalim o malapit sa mga linya o tore ng kuryente? Maaaring maging sanhi ng pagkasira ng mga poste at pagkaantala sa daloy ng kuryente ang usok na nagmumula rito. Makipagtulungan upang mapanatiling tuloy-tuloy ang daloy ng kuryente sa inyong lugar. I-report ang mga insidente ng pagkakaingin sa 0917-847-6427. 0918-847-6427 o mag-email sa tipngcp@ngcp.ph. Isang paalalang pangkaligtasan mula sa NGCP. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Mag-iribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin paretang agraryo. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataonin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ng kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 ninodo. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa.
Sumali na at maging maswerte sa Willie & Sons. May papremyo sa Resibo Raffle Promo. Maaaring manalo ng appliances at gadgets sa inyong lumang resibo. Para sa aming mga loyal customers, hanapin ang lumang delivery receipt hanggang December 31, 2019 lamang at ipa-photocopy na may malinaw na detalye, delivery receipt number, date of purchase, name of customer at ilagay sa loob ng long white envelope at isulat sa likod ang inyong customer name, complete address, NTC registered cell phone number at pirmahan. Ihulog ang inyong mga entry sa mga sumusunod na tindahan ng Willie & Sons sa buong Albay, Sorsogon, Camarines Norte, Camarines Sur, Virac, Catanduanes, Masbate at Katayngan. This promo is from October 20 to November 30, 2025. Raffle draw on December 12, 3 p.m. at Willie & Sons Tech Zone Albay. Ano pang hinihintay nyo? Sumali na at iuwi ang maagang pamasko. Para sa mga detalye, i-like and follow ang Willie & Sons FB page. Per DTI Fair Trade Permit Number DTI-R05 NP28-04 Series of 2025. Basta Appliances, Willie's. Gusto mo ng astig na prints? Tara na sa OnStyle Graphic Design Services. Full sublimation jersey t-shirts and polo shirts, costumes, all uniforms, tarpaulin printing, signages, digital printing, and more. Name it, we print it. Visit us at OnStyle Albay, located at Barangay 3 EMS Barrio Legazpi City. OnStyle Daraga near Mateas Ginalas and OnStyle Tobacco. Message us today on Facebook. OnStyle Graphic Design Services. Your print, your style. OnStyle. DZGB News Minded. Alright, balik po si Papa Mar. Digi po sa Tingog Kamanuan sa pangarap po ni Papa P. Ako nga na po si Doc Kaibanan hanggang 10:30 po kita. Good morning kay Joel Lacuna. Yan, watching, and then si Rosemary Mulasgo na Kantabay. Good morning man kay partner King Rinaldo dyan po sa Bunker Hill. Yan. Alright. Dugaan na mo ng istorya. Si Chief Jimmy nasalita na sa linya para po sa mga pangyayari po dyan sa iya pong area. Jimmy Nasalita on the spot report. Yes, Jim. Good morning. Please come in. Yes, Director Romar, sa mga dagdag niya itong bareta, magkakaiguanan sa Diring Public Hospital, ang banuan kan Pulangi sa mga maabot na daw. Ini ang sinabi sa mensahe ni 3rd District Congressman Adrian Salceda sa opening program sa ika-100 days ulat sa bayan na sinagibo kaso hapon ni Mayor Giselle Salceda kung saan primerong nagpaabot mensahe ayoan sayang primo si Congressman Adrian Salceda. Susog sa kongresista, aminado siya na Pulangi medyo may distansya na dyan sa Bicol Regional Hospital and Medical Center. Mantang mas harayo naman sa Bicol Medical Center sa Naga, lalo na itong mga may pasyenteng hali sa mga barangay, kung kaya naisipan niya na kaulayon si DOH Secretary Ted Herbosa na kung pwede yan Pulangi mabuktakan lamang in public hospital bilang response, sabi Director Mar, positive and sabi kan kan DOH Secretary kung saan approve ang 30 to 50 bed capacity ng hospital. Iyan magiging magiging DOH Mand Hospital. Roger. Sa ibong nalado, biga sa ludaran man kan Congressman, ang sayang primo si Mayor Giselle, dangan Vice Mayor Cheremilia, sampal miyembros kan Sangguniang Bayan, dahilan sa tandem kan duwang sanga kan gobyerno di sa Pulangi, parehas na mga mahigos kaya dakol na mga programa na idalatag na idalaog digdi sa Pulangi kung saan sa paghirigos ninda na hiling man ang mga oportunidad, mga proyekto, programa para sa pagpaabante kan banwaan kan Pulangi tabi, Director Mar. Roger that.
Yan ang sa to yung mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you very much, Chief Jim. Jimmy Nasalita, on the spot report. Yan po ang mga parte baka na naging kapayagan kan sa tuya pong mga opisyalis na nagkaigwa po nin ulat sa bayan, no? Yung marking their 100 days, sobra lang nga 100 days of service. Matapos po sila mag-asumir sa pwesto kan July 1, no? June 30, noon of June 30, di ba? Nag-start na sa ng pagtukaw sa pwesto. So, siyempre, halos gabos man ang mga local chief executives, ano? Kaswapon, sarabay-sabay, ano? Pulanggi, tapos yung UAS, di ba? Pati yata ginubatan kasabay, di ba? Sina Gemma Anongoko, and then sa ibang mga mga LGUs nakatarapos na, di ba? So, di pa mo masyado ikang mahiling na dakulao na accomplishment because ano pa man lang 100 days. But then, yung system is nailatag, no? Kung may mga kinakailangang baguhin o dagdagan based duman sa mga nainot, ay di, yun na po yun ang mga pinagpaplansa. And most especially, dahil mga bagong turukaw yan, mga tugang, magpaplano sinda, kaya nagkaguning ELA, di ba? Yan, Executive Legislative Agenda. Kaya nagkaigwa kanta, mapaplano sinda for the next 5 years, di ba? Tangani na mailatag kung anong mga programa na kanikay po ang kantawo. Di ba? So, yun po nga, ang mga nagkahiriling, halos gabos mga tugang talagang excited man duman sa pag-aram kan mga dapat na maaraman po ninda manungod dyan sa mga pigkunyan latag na mga programa and so iba mambabaldisan kung sa programa ngunya na pigtataram kan mga lokal na opisyal nakaangkla mga tugang sa programa na pigkampanya ninda durante kang karampanyahan. Di ba? Kung ito nakaangkla duman, pigiling maninda. Okay? So anyway, duman sa mga kabarangay ta, mga tugang, tarabangan ta, ini po na mga opisyalis ta, tangani po na marialisar ang gabos po na mga programa ninda para po sa banwa. Because at the end of the day, ang magkinababukayan, kita man sana. Pag kita nagpabayas, hindi kita nakiaram, mga tugang, baka kung hindi kita magkikooperar, baka kung di magkaigoning kunyan, hining maray-ray na dalagan. Sabi ni Joel Labarameda, maray na agang ipapamang nakamonitor man tabi kami, pa-shoutout tabi. Shoutout dyan sa mga residentes kan narani sa River of Babylon. Diyan mo sa barangay 13 sa Banwa, Bukang Bakakay. Good morning sa mga Dabarkads ta dyan, sa mga kababayan ta dyan, mga Dabarkads ta, sina Atinits na Barcenas, at sa inyong Baranda family, dyan po sa Baranda Compound, dyan po sa San Pedro. Siningman si classmate na Noel Bismonte and family. Good morning, Tabi. At saka kay Brad, kay Tolits na dumalaon. Good morning sa inyo. At saka sa mga kabrada pa dyan, mga tugang sa Pi Sigma Fraternity dyan po sa Banuang Kambakakay. Good morning po, Tabi sa inyo. Gabos mga Brad, asin mga sis. Yan. Padayon lang kita. Paglingkuran ng sambayanan. Ayan, alright. And then sa mga membro kang kabalikat, Civicom, nag-aaranda na sinda para sa Uplan Kaluluwa. Yun lang ang pwede mong maikontribute talaga na maging kaparte, mga tugang kan sa tuya ng mga otoridad, kapulisan, BFP, BGMP, LGU, MDRRMO, sa paagi kan sa muya po manan diit na kakayanan sa paagi ng komunikasyon para mas makaskas ang dalagan. As in pag-monitor kung may mga nangyayari man dyan sa palibot. Using our two-way radios. Every year po yan, pinagigibo, Oplan Undas, Oplan Kaluluwa, mga tugang, nanya po dyan sa mga kaibanan ta, mga 41s, and the officers kan kabalik at CBCOM, 1001 team, yan, di ba?
Alright, so good luck po sa ating lahat, mga kabayan. And good morning mo dyan sa akin na Sir Peter Oprasio sa Apsyo, sa mga pag-iribat na dyan. Okay, bueno, dagdagan tayo ng istorya. Si Pading Jomar Bien, pasyalan po sa First District para po sa dagdag niya itong mga impormasyon is po duman. Jomar Bien, on the spot report. Pade, good morning, please come in. Salamat, Pade. Good morning sa mga parantabay. Nag-aksyon na si Mayor Ibragaez. Ay talagang may aksyon may agad. connection duman sa player bagang si Jimenez. Aha. Na nag-post na ruluwa-sulubot. Aha. Katakasabago, nakaulay ko na si Mayor. Nasa Manila Palansinda, including di Sanggunian Panglungsod, para sa tarong okasyon duman na pagrepresentaran siyudad kan Tabaco. Sabi ni Mayor, nagibo man tulo sinda ninaksyon kan maraman ito. Although duman sigun sa iya, oning una, basta ang kuning susinimbag niya sa kuya, sa text kasubago, we have already took necessary steps for the videos and photos to be taken down from social media. We called the attention of these individuals regarding this matter. Although ngaya, so mga players are visitors of tobacco in relation to the recent Mayor's Cup. Hindi naman po namin hawak, hindi naman po hawak ng LGU ng tobacco, much less ng local chief executive, ang bawat galaw ng ating mga bisita. So since the incident ngaya, nangyari sa luwas kan Tabaco, pero ngayon kami hindi ang jurisdiction dyan, pero pigigibo mo yan ni Remedyo na makapag-cooperar ang Tabaco para masolve ang problema. Sabi ni Mayor ngunyang pasana, darong nasa airport na si Mayor, mauli digdi, sabi niya sa kuya, nakaurong ko ngayon sa coach, yo, darong ngayon ma-public apology, ma-public apology itong bata magabat ang kahagadan kang alkalde kang baka kang ano kang daraga na i-declare na persona non grata. Iyo na nga ni. Tapos preparado si Mayor na makipagtabangan kay Mayor Perete. Kung ano man ang impormasyon na kaipuan, tama lang nga ni, sabi ni Mayor, paglanding ngayon totod kang aeroplano, apudan ko si Mayor Vic Perete. Ayo, okay. Para kung ano man ang kaipuan na impormasyon sa iya, itataw yan ni Mayor Ray Bragaez. Roger. Ito baga pa rin par, so mga players, tanagkaigwadig di kan opening kan Mayor Ray Bragaez Basketball Cup. Arin, so mga nakaputi? Ano? So mga nakaputi yan na uniform? Duwa yan, parehas ang import na team. Ayun tayo, sumay alang kawon buda, sumay... Yan! So, Sarangani, ano daw ito? Na team? Tapos Biton Oton? Yan! Garo Bito Oton? Biton? Garo yan, doon team yan. Nagkawat kan pizza kan Sabado. Inuran, din natapos, kaya makawat niya na rin sila kan Domingo. Anong liga ang nakasakop sa inda? Sa ano bagay yan? So... NPBL mo kuman? Ano yan? Ang aram ko kan. So, kay Pacquiao? Kay Manny Pacquiao. So, MPBA ba yan? Para MPBA, hindi ko nakalimutan ko anong pangalan ka. Basta, may kupunan man pala. Ikaw talagang inalian. May inalian talaga. MPBL. MPBL. Pero MPBL ito. Pagkatapos, ining Jimenez, na-drop sa PBA, nakuha kan San Miguel. Ay, pangyari. Nakuha kan team kan San Miguel. Ang problema, pag otro draft, garo pinakahuli. Nakalat. Ay, pangyari. Tapos, kung minawat ini sa ibang nasyon, na daipig representar sa PBA, kaya forever banned na siya sa Philippine Basketball Association. Ayun, kaya balik siya sa Sarangani, ano daw yun? Basta aron kaya na team.
opening kan pakawat ni Mayor Ray Bragaes, itong duwang team ang naglaban, exhibition game, hindi. Pag Domingo ata, o yan na, or de ko alam ko, kasudma, Lunes, nagrulo na ang ATV, sa duwang team, all-terrain vehicle, pag-abot dyan sa Green Laban, man daw naisipan ta, huminoros kan kalson, nagretrato sa duwa, naluwas sa lubot. Sarangani Marlins, gano yan? Yan, correct, Sarangani Marlins. Sumana ka. Yan ang team ka ito. Ang kalaban niya, itong sumay nigrong Alang Kawon. Alabaon. Bito Oton ata yun. Oson, karo Bito Oson. Anyway, iyo yan. Parasyar dyan, ATV, ano ba doon naisipan ta? Inuros kan duwa so dalson. Iyo nagparitato, ipinos. Dumana na bukas. Hindi, pagpailing yata ko niyan. Indecent eh. Huwag mo nang ikalat pa yan. Tapi-patik daw na nga ni. Pigiling ko sa post niya pagkapaluwas ni Mayor Vic Perete kang statement. Duman sa comments, a few minutes pagkapaluwas ni Mayor Victor Perete, ipigtag duman so disposition ni Mayor Perete, duman sa comment kan post niyang ito. Mala, pinapasan ng minutes, tinake down na sa post. Gano'n nga nadali kita ni Mayor. Ano nga yung kalma? Nagkalaban yung kalma nga. Roger, tinake down, pero dayan bagatig palapos. Maging si Mayor Ray Bragaes, pero sabi niya kasubago, salamat Geboy. Iyo. Pwedeng barastos naman niya kita. Pwedeng iusip pa ini sa MPBL para magkagaling sanctions. Parang kunyan yan. Parang conduct unbecoming. Bata forever band na siya sa PBA. Bada dali pa sa MPBL. Jesus Mario, si Pari. Minsan talagang... Anyway, ang latest, yun i-text pa sana kung niya ni Mayor Ray Bragaes na kauron niya pa sana sa coach, public apology, then pag-abot ni Mayor Nigde, pag-landing kang aeroplano, apo din niya si Mayor Vic Perete para pag-urulayan ang bagay na yan. Roger. Yan pa din mga follow-up, Jomar Bien, DCGB. Thank you very much, Paring Jomar. Ayan, alright. Jomar! Dumanin si Paring Al sa aramo niya to. Pangos lang kita ko na. Paring Al, istambay lang tabi ha. Ma-extra lang ako digdi po sa aramo niya to. I mean sa ating ugamanuan. Tapos babalikan ta ka. Duman na kita mag-ilingan sa aramo niya to program. Ikalamang ang buwin na mano ko duman mga tugang sa kunyan. Ikalamang ang buwin na mano ko duman na reporter. Sa indo ka boss. Salamat mo pa rin sa pangalan po ni Papa P. Ang tingog kamanuan pasamintas pong minapaaram. Pero sa aga, kaiba na po din si Papa P. Tendo ka boss, ako po si Mardila. Thank you. Standby lang. Taon-taon. Aram mo niya to. Sama-sama tayo hanggang 12 noon. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan.